Syalom, horas ma di hita saluhutna damang dainang. Mauliate ma di Tuhanta, ala tongon dope hita diloas marsolihon ari na imbaru i ma ari sadari on. Antong, andorang so tauduti angka ulaonta na marragam, naeng ma jumolo hita tumangihon hata ni Debata. Alani martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu adopanmu di sude denggan ni basam na so hasuhatan di bagasan ngolunami. Dudut Ho do tongtong di hami hosa hangoluan, dilehon Ho di hami ari na tiur i ma ari sadari on. Antong, andorang so huuduti hami angka ulaonnami na marragam, naeng ma jumolo hami Tuhan tumangihon hatam. Asa anggiat hatami na patiurhon roha dohot pingkirannami di sude angka ulaon na naeng sihobasannami, gabe tongtong boi tarpatupa hami lomo ni roham. Antong nunga rade hami Tuhan tumangihon hatam, sai lehon ma di hami pangajarion na sian Tondim Tondi Parbadia, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di ari Jumat tanggal 1 April 2022, dienet do sian buku Psalmen bindu 146 ayat 8, songon on ma didok: Jahowa patonggor mata ni angka na mapitung, Jahowa pahehe angka na tungki, Jahowa mangkaholongi angka partigor. I do sahatna. Damang dainang, naposo, remaja nang sekolah minggu, torop do jolma di hasiangan on na sipata mura-mura mandele tu keadaan na masa na niadopan ni sasahalak i di ngoluna. Lumobi ma molo sai holan mamereng dompak keadaan ni angka dongan na tumimbo sian keadaan ni ibana sandiri. Ai dirimpu ibana holan ibana na menderita, holan ibana na so mardia-dia, holan ibana na so adong parsikolaanna. Ragam ma tahe tantangan dohot pengaruh mangarupa jolma i gabe sipata tubu di rohana paujungkon ngoluna marhite jalan pintas, hira so adong be di rohana pangkirimon di ngolu on. I ma na digoar ngolu ni jolma na putus asa. Mauliate ma di manogot on, dipangkulingi Tuhan i do hita jolma na hinaholongonna, asa tung tangkas do hita hape asa tongtong mamparateatehon Debata di sude pardalanan ni ngolunta. Jala ndang marimbar jolma i di jolo ni Debata. Sude do dihaholongi Debata. Jala i do panindangion ni parpsalmen na mandok: Tonggor do mata ni Jahowa dompak na mapitung, dipahehe Jahowa angka na tungki, dihaholongi Debata do na tigor. Lapatan ni panindangion i na mandok diparateatehon, diida jala diparrohai Tuhanta i do keadaan manang situasi ni ngolunta. Alani ndang ringkot hita mangolu di bagasan na berputus asa. Hot ma ngolunta naeng mewarisi ngolu di bagasan na pangkirimon na mangolu, pangkaporseaon na tang, berkomunikasi tetap dohot Debata. Taingot ma, ndang adong na so tarpatupa Debata. Tarbahen Ibana do paubahon saluhutna. Jala taingot ma Tuhanta i, i do Debata na manompa sian na so adong gabe adong. Siala ni i, ndang adong na so boi paubaon ni Tuhan i di keadaan ni sude jolma di hasiangan on. Alai diharingkoti Debata do asa taulahon di ngolunta on nasa ulaon na hombar tu lomo ni rohana. Unang ma marguru tu pingkiranta sandiri, alai tongtong ma taparguruhon laho manangihon panogihonon ni Tondi ni Debata. Unang mapitung hita di partondion, ingkon manatap do hita dompak ginjang, ai sian i do ro pangurupion na tu hita. I ma sian Tuhanta parasi roha i, Tuhanta ma na mandongani hita. Immanuel. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hatam, nunga hutangihon hami, sai parmudumuduhon ma hami tongtong di bagasan ragam ni angka ulaon na boi hupatupa hami. Nunga dilehon Ho di hami sada panghirimon, guru di Ho do sude angka na tinompami. Ho do pahehe angka na tungki na marsak roha, jala dihaholongi Ho do angka partigor ninna hatam. Antong ale Tuhan, i ma paposhon rohanami, padaohon biar sian hami, tarlumobi molo ro angka hamaolon, asa tongtong marsihohot hami mangasahon huasom, pangurupionmu di bagasan ngolunami, na ingkon patungkon gogo di hami, asa sahat hami Tuhan marhamonangan. Antong sai pasupasum ma manjoloani sude langka nang ulaonnami, marningot hami di sude angka dongannami ruas ni huriam, sai raphon Ho ma sian angka na metmet sahat tu na magodang ale Tuhan, mangula ma hami di bagasan lomo ni roham. Tondim Tondi Parbadia na tongtong mangajarajari hami saluhutna, jala ampehon tongtong pasupasumi di sude angka ruas ni huriam. Antong pardosa na godang do hami Tuhan, sesa ma tongtong dosanami, di bagasan asi dohot holong ni rohami do hami mangido i. Sai saut ma tongtong lomo ni roham, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.